Sial suk lalte chanchin toy sial suk khua anti hian tun hma pi le pu te hun laia beng kuaya sai lo lal ming thang fa pa thong lian thla ten ro rel thut mun atana no man to mun khua pang lian dir khai longbel chuang mun chung le tuna sial suk tia kan hriat tak ber te hi ani chu mun a sai lal ro lo rel to chu sial suk lal te tia soi ani mizo history thui tak chui tur kan ilafa sial suk lal thla tu te po atip chiara chui tham fe awmang ama ro chu lal nung ber lal thang li na tang chui kirin tura mizoram ti ni ta anol puin anlu anuwa thla tu bulzing minglang sa ro lu thleng chau kan ta lang dona mi pa fabik kan ta lang don ani ro lu ra hian lal ri vungale tut porate a hringa lal ri vungan kho saya ro pui lal pui thanga bong chom lal thang du ta van tong lal thuama then zol lal le dai lal te a hringa lal pui thangan sang vunga then tlang lal beng kuaya sai lam then zol lal le zathoma samlu khai lal te a hringa beng kuayan ser chip lal thong liana sia suk lal sang viala sial haw lal le sang buang ate a hringa sang buang a hian tlang a changlova apa ai reyo te alala athizuita ani thong lianan lal lung tema sial suk lal le sai hleya samnu khai lal a hringa lal lung neman lal thang lina le lal ming thang te a hringa ni kumsanga zarit samsri paruka mizo hun chin chit tlak zinga mi thlichet le alo thlenga chu thli pui wang chuan chiatna a thlengna sa hle a sai lam lal beng khoi khua po anuai na sa hle a in te po akang nual ni a soi ani ti chuan beng khoi chu aram chung then zola atatla heta a omlai hian a fate lalna tur tlang po a sem fel ni a soi ani thong liana hun hriat thei china sial suk hi sai lo lalna ram thin ani a sial suk history peng pakata chuan beng khoi pasal tha bong pawan sangal khong sanga khuwa din ve na mun po ani chuti rolin sai lo thazar noi om ani thung bung pawanena hun kra leng lal thong liana beng khoi fa pa chanchina lu taila thong liana hian nupui ro lian pui aneya fa pali a hringa chungte chu sai ngova lalung nema sia suk lal sai hleya samukhai lal ngu than pui thong liana hi kumsan ko somparuka lungbel chuanga thudlai na thia ni ni nu leka ro lian pui po aboral vele ani beng khoi fat pa ta zinga palina thong lin chu sailam bul lamte paite omna achawa lamte tang hian tuna sia chugram chung dir khai achuk thalia chuta tang chuan panglina achuk thla ani panglina omlai hian lungrang le si phir vela vai omte an kapa chuta vai lo erlet le chungai ngam lovin zol thik tuna samnu khai ram lama ain suan le ta ani zol thik atang hian tuna sia suko chung khoi emolaya an lu chawa heta tang hian an bun lui dir khaya an det le ani lalung tema khon bol zinga puwai lian thang ni pui pizo nei thang soidan kan chiar mek hi ania soidan dang lia chuan thong lian a hi pang lian a ain danga chutang chuan zol thik akaya zol thik omlai hian kultapo ala siam nia soi ani kumpinu in lam lian sial chaw vel khan zol thik atangin dir khai azon le a dir khaya hian inza somnga vel anni dir khai tang hian
ama lam hret lungbel chuanga ain suan le ani pusi som lina le puis lal luna ziak siasuk history atanga mu ani ahun lai thil thlengte dir khaya omlai hian lal na chunga kumpinu om to a heta an omlai hian sialsukovin thingpui an in masak ber po an in ni in pizo to thang chuan asoi pusi som lina le puis lal luna chuan damdo in tok ten thingpui hi an in thina mizo ten makan ti hle ni in an soi dir khaya omlai hian kumpinu in damdo in asiama aming po Thonglians Hospital ni in an soi amairo chu damlo thlivel antena mi zo ngai anom fo awangin manlo anin tia andu lova heiwang hian dir khai po chu asanin apia ma lam dung bel chuanga anin son ni in pusi som lena le puis lal luna chuan an soi damdo in hi thianzol lama sokari na suan thla a ma se thianzol tang hian kumkhat emo nuleka sialsuka buk da let le ania chu kumsan sa ko som pathum vel ni a hriat ani sialsuk history chuitu pakhat pural khu ma chuan kumsang khaza ko paruk thleng khan damdo in le kha le parsal te hi Thonglians Hospital ti vekin an jek thin ni in asoi lungbel chuanga thudlain tuna sialsuk chung lama hian kumpinuin dakin post office ada to a chuti laia doctor omopiang chu postmaster anni zolthika omlai velin kumpinu chuan lamlian sial tana henghun laia sap sakeya anti chu kongrai ho tu ani sap sakeya hi a hoi sal le nia soi ania aming to hian thli hiu kam phe apo misualung chang ti om aizol tulung le thleng lamlian jip kal theina atlanga siasuk tang dung kong hi Mizorama konglin ne thaberangai ani thin kong alo thatta ka chuan sokal chuan zinve wakta chon turin bangla thatakin Thonglian akhua po an sa a an saktil chuan rapin sak ani Christian na thu in mipui afan to le a sailam lal beng khoe tu pa sairu man chunghun lai Christian ho ta chu sailam atain an to chuka chung mi te chuan dir khaya Thongliana an bela mizo tir ko sa jinga mi van chung le haw chung aten Christian ho te hi anin an kol choka dir khai omlai hian mizo tir ko masa ber pathum jinga pakhat van chunga fa upa ber van kama lapho tular po kumsan sa ko paruka apiang kumsan sa ko som pakhata tuna sial suko chunga lungphun veng ti soi thina bikin ading ni in pural khu machuna jek ve a he begin chin china lungpo khianga siasuk VCP masaberin Christian labua isu ka thla mangai tu ti letling tu aphun ni in antalang tirko van chungan mizo history azia Thonglian a hian kumsanga zaret somko pariatta poile sal akolte achu azalena hemi hre dengnan hian siasuk le sailam in rina sailam ram chunglama puma ma lungdo po om ni in siasuk history chuitu pulal minglian sailam khuwa chuan asoi puma ma hi siasuk palal thin lallaya siasuk tlanga lallai lungdo pa ani ti chuan Thonglian thil ti dan hi van chunga chuan mabung lal khovel thanga asila anin boy achu vele a chu kumsanga zaret samkuwa ani abol run kumsan ko som pani fa wang lai vel turin Thonglian a khuwa tangin tlangwa som pakhat an kala damin an hole thei vek khovel indo pi pakhat na alo chu khan Thonglian a khuwa tangin tlangwa som ni le pani an thok chuka him takin an hole vek lungbel chungom lain shipui aleng na salheya chumilaka inven himnan chuan thli heu tlang pia khama haw lu antara chu mun chu haw lu tar kham ti a hriat zui ani